Sungguh menakjubkan burung milik sobat dari Bantul yang baru saja batuk 4 hari. Setelah diobati dengan kanabiotik selama 2 hari langsung sembuh dan batuk burungnya hilang. Kini proses masih berjalan agar suara serak burungnya bisa hilang total. Untung ada sobat sesama kicau mania merekomendasikan obat kanabiotik. Dan setelah mencoba pengobatan dengan obat kanabiotik, akhirnya burung batuknya pun sembuh dari sakinya. Bagi sobat kicau mania yang punya masalah burung batuk kikik atau burung serak pasca mabung, segera beli kanabiotik di toko online Lazada, Shopee, TikTok, Tokopedia, Bukalapak atau hubungi Hemri dan None di nomor WhatsApp 0859 274200808.